Ita papagayam, isabot mi kada kayo, teserya tayo wita alawas anapauluan. Nasudi a puso. Tampok dito'y drama tayo. Sonata ni Aya. The memories shared together kept that love alive. I can't forget it. Ha? Manang Donita, apingat sang sangit kasi mangpad. Ano tinapasamak? Jamila, nakita ni Romnick. Sa bani man yung tikadwa na babae. Ay, talaga sana map-map na kiti may sa babae day dya akayan ayat mo. I-break mo langan. Diyak kabalan, Jamila. Ay, taglaunay ni Romnick. Ngam, kanayon na ka matapas-pasakitan. Kayat mo nga, Rod. Nasaan nga agpatinggaray ta apa nagsagabang? Napintasang matikunak. Iparpariknak. No kasano ti panangipatag ko ni Romnick. At dalang may sa abanak. Adyak kabalan nga ipaikin ko na. Ha? Anya day ta? Kaslang mapugtuha kung ti kayat mo sa wen manang. Ay, di mo ko may palubos. Sige, Jamila. Sumurok ako niya ti kwartok. Nakakaasim ni Manang Donita. Talagang ay ayatin na tinobyo na. Angam, kanayon mo't alukluk kwen ni Manong Romnick. Jamila, apay asaan mo akadwa ni Donita? Amuyumot nga kapsat adyak kayat asaan tayo ngagsasango amangan. Saan ka no pa'y mo tamabisin, Papa? Ani, ada ka di parikot di Donita? Ay, Jackman amuhani. Ni Jamela tiad ada kasarsarita na. Nasingit ang hagkapsat. Ani, kanayon ko ngay bagaking ka. Masapol anasingad ta kadagiti anak ta. Papa, Mama, nang nagkuitay, agsasaibak ni Manang Donita. Ada nga minadagsa na problema na. Nakita na kanu ni Manong Romnick nga ada manan sa bali akadwa na babae. Ngamuray pa iha. Daytoy tilaglagapon yung agkapsan. Anyaman ti parikot. Saan yung ramraman ti panagsasango tayo amagan. Pinasaya at ituloy yun timangan. Padasa kakasarita ni Donita. Sana nasaya at ngagpaiso saan tayo ngagsasango amangan. Ito na ang araw natin. Iha, dandani saan ka anagan. Nadlaw mi kini mamang mo at tumtumram dagitiluam. Iso akayat ta kakasarita. Kapay nga agsasaid pagkamatan anak ko. Amumin na niya ti problema. Naibaga ni Jamela. Ay, taglaunay ni Romnick, Papa. Yung apay akanayan apos pasakitan na. Iha, no saan na akabaalan asubadan ti panagayat mo? Nasakit man. Nasaysaya at laangan alipatamon. Saan ko akabalan, Papa? Donita, danggan na kami kini papang mo. Pudno na sakit ti maawanan iti ay ayatan. Daytoy ti kayat ko a panunutam. Saan nga amin nga agayan ayat? Isuda ti agkatuluyan, iha. Kasla makidkidis ti puso, Papa. Mama. Anak, kaskada kami kini papang mo. Saan nga iso ti umo na nga inayat ko. Ngam nagurayak iti umno a panawan. Aging gaan na amok ni papayo. Iso asur-surwam ti aguray iti umno a panawan, iha. Apayan naliday tilangam, Jamila. Madadalang ti kinapintas mo.
Masyanak narod ka ni Manang Donita. Kanayo na sangsangitan na ni Manong Romney. Kat no nagpintas ti kabsat mo akaskan ka. Apay, inan ano di lalaki? Nakita nga ti kabsat ko nga adda sa bali a babae a kadwana. Nagloko. Di pala mapnak ka ni Manang Donita? Tsaka mo. Oy, Pon. Sapay ko ma. Tasaan mo atultuladan ni Manong Romney. Tsak kahit ngagsangit akas ka ni Manang Donita. Saan to ang mapasamak na ita? Gaputa ay ayatan kaunay. Nawad-wad man na kwarta na ito eh. Talaga na partak na siya pagkwartaan. Masapo lang tisikat kan kinaalibtak. Naimbag, tanay kamakam ko, kalpasan ti parang pasarmi ka ni Jamila. Paul! Idulin ko adagos na ito tapno sana makita niya. Paul! San mo nga limang pa dito? Nakita kon. Kinsa napalimod kanyak na gitar aramidam. Kat, anya ita? Saan ka makibiyang abner? Napaggatar aramidam. Kasanon numamuan ni Jamila dito eh. Balbalagan ka. Tsak kaya't timang lilipot agayam ha? Napintas ni Jamila. Kat, tsak mas daw, no adda nalimad na panagustom ken ko na. Napatig ka agayam. Napintas kan masirib ni Jamila. Di mo kumasayangan ti kinasudi ti puso ti kain ayat mo. Girl, I need you. I need your love. Kunam nga taadyak madlaw nga itay pay akit kita anak, Jamila. At kayat mo nga ibaga kanyak. Manang Donita. Kumusta kan? Anya dayta na suludsod mo kanyak. Kumusta anak? No kanayon tangag kita dito'y balay. No may panggap kini Romney, nalagan diriknak anak isinak inkwana. Anya? Kahit mo asawan Manang, nag-break kayon? Kalpasan ti panang patigmaan dagiti dadakkel ta. Napaturod ko tinakam ko anak iwin naswas kini Romney. Nakigtot iti pangadeng ko. Nupay nasakit. Inibturak. Amo ka nasakit para kan kadayta panggandang mo Manang. Madlaw ko. Tip-tip dem dagiti luwam. Masapol apat ang tinakam ko ating ko. Gusto dagiti dadakkel ta. Sursuruwag ti aguray. Ngam no kaano adong teng kanyak tinapudno nga ayat. Panawan laang ti makaibaga. Kablaawan ka, iti dayta panggandang mo Manang. Uwan, saan ka amaawanan iti namnama? Dumteng tumadlaeng, ti para ken ka. Iha, uray di mo ibaga kada kami kini mamag mo. Pamumin day ta. Tanang ngagme, tinagsaritaan yung agkapsat. Saan na kayo kadi paya kinasarita? Maipapan iti dayta abanag? Papa? Mama? Tsak maliwayan ang kasarsarita ni Donita. Ngam may panggap kadakwada kini Romney. Awan pa'y tinatakamat na kanya. Ani, ang mga no nabit da pa'y anagsina. Kaya amangan no awan pa'y tipigsay tinakam na amang ipudno kadata. Itinay taabanag. Papa, nako na ni Manang. Gapo kano iti panang pagbagayo ken kuana. Nalawlawagan ti panunot na. Ken napaturudan nga agdesisyon. Dahil unay ti dayawag kada kayong agkabsa. Natulnog kayo, anak ko. Gapo ta amoyo na niya ti pagimbagan mi, Mama, Papa. Nagasat kami nga agkabsat.
Ta nasaya at kayo matunay adadakkel mi. Iha, gapo ta kayat mi anasaya at ipagtungpalan nyo. Dayta na unay ti kalkali kaguman be. Pudno dayta, anak ko. Kaya't mi nga agbalin kayo anaragsak. Kat sapay ko ma, tamakasarak kay to itikas kada kami. Ito na ang araw na Naimbaglaangan tanay tulod tanda kiti anak tahani. Awanan ti parikot kini Donita. Inino ten anak kailiwliwag ni Donita. Naragsakan ti rupa na, kanan ad-adapay a pimintas. Iti dayjay akin napintas ni Donita. Nasirib kun nasingpag. Ado ti agduyos king kuana hani. Ngamnay, sapay ko ma, tasaanan ang maulit ti panagpitot na. At dan bukod anakam ni Donita. Gagang ilaeng aparmakan na ti bukod na arik na. Alangunan na ti kinasirib na hani. Dahil launay ti kalikag umakadagi ti anak ta. Naragsak ko ma, ti pagtungpalan da. Saan pa'y gayam nga amo lang itidadakkel dati may panggap iti relasyon ta, Jamila? Ibayin naksamat, akayan ayat. Apay kumangay ka, Paul. Nagsingpit ka. Gwapo ka pa'y. Ganden yak pa'y natutukan. Oo, po na gwapo ha. Siguro gwapo mat ni papang mo. Ken napintas ni mamang mo. Ngamin napintas kayo nga kapsa. Masapul sa nga agpay so ama-amamom dagiti dadakkel ko. Ken, maam-amuda ka met. Saan da nga tanga agunget? Man nakaawat dagiti dadakkel ko. Ken, saan da na unget? Natanang da ang makisarsarita. Ito na ang araw natin. Masing petak iti imatang ni Jamila. Tanasaya at mat ngamin, di pakitak ken kwa na. Ngumno amo dala ko matipod no. Anya ti kayat mo asawa ni tinayta? Saan ka kumagumura? Sikati nang irugi iti saritaan. Agbalbaliw ka kuman. Sakbay ama-amuan ni Jamila ti pudno akin na tao. Saan nam to ama-amuan dayta? Sika lang kimakaam mo, Abner. Naimbagman ka sa namadlang no agkuy-kuyog kayo? Amo mat ti kinaalibtak kan kinasikap ko. Amok akaguram unay ti panangbagbagaking ka. Yung amang ano dumteng to ti panawen. Asan mon ama ilamang pay ti amin. Sika pa yan ti mang bagbagakan niya ka? Gapo tagayem ka. Diyak kahit ngagtungpal iti panakaisagmak mo dagitar aramidam. Girl, I need you. I need your love. Papa, sapay kumatasan kayo amak maklaat. Kan agunget iti maamuan nyo. Amo ka mas daaw kayo iti panagpasyar ni Paul dito'y balay. Kumusta kayo, sir? Maragsaka na kamakamamuking ka, Paul. Awagan naklatan iti tata wenno tito. Papa, kayat ko nga'y pudno kada kayo. Agayan ayat kamin ka ni Paul. Sapay ko mat, may kariyak iti anak nyo. Sir, tata. Paul. May kari amin na tao no laki di tanapudno. Ipatpatag mi nga gasawa dagiti anak mi. Kat pakaragsakan mi iti anyaman a pakaragsakan ta. Iha, saan kami nga agunget iti panakiayan-ayat mo kini Paul? Wan nga rod, iha. Adala babalangon mi kini papayo.
Apay nga italaang apasyaran na ka dito'y balay. Itatag nobyo kayon. Papa. Mama. Pakawanintak ko ma. Sanda ka akagura, anak ko. Kasto'y siguro dagiti agtutubo ka dagito'y apanawan. Ngam, nasaysayaat ko ma, no pinasyar na ka ni Paul dito'y balay. Ani, saan mon ababalawan ti anak ta? Tinapatag kadataan anak, ti pakaragsakan dagiti anak ta. Agyaman na kada kayo, Papa. Mama, naimbag kayo na anaganak. Ngam, alam mo ti makunayo ka ni Paul, Mama, Papa. Nasingpot mati ko nak. Nadayaw ang makisarsarhita kan kaslada pa nagbain na. Ani, kagangay la tayo ta. Tandaan mo na ti makapasyar dito'y balay. Talaga ama nagbabain, Papa. Kasla saan ka no maikari? Iha, maikari amin nga agayan, tulaki di napudno. Ti tarigagay da. Ngam, adda naldlaw ko kini Paul, adyak may lawlawag. Ha? Anya day ka, Papa? Dayta, ti saan ko masungbatan iha. Ti daw-dawat mi kini mamang mo. Tasapay ko ma, ta saan ka nagbidot iti panagayan na yatyo kini Paul. Wen, Papa. Day tamot ti tartari gagaya. Sapay ko ma. Ta sa anak tungagsan. Apay mo takas diti na ibagamkin ni Jamela, may panggapkin ni Paul. Nasingpot matipanag ko na, kahani. Ani, at dapanag anarik na kajak may lawlawak. Kabayatan tinalimod apan ang paliiw ko kadagiti karaw ni Paul. Uwan, nasingpot tilangana. Ngam saan tapay unay ngam ammo ni Paul. Pudno matkiti. Kasla adda nakalimang akinataw na. Ha? Anya di kayat mo asawan? Ureak lang nagtanag iti dayta na ipagam. Sapay ko ma, ta saan ang nagbidot ni Jamela. Tawan sa bali at arigagay ko no saan at ikinaragsak da. Agbilib kamot nga tan, iti kinalibtakwan niya, Abner. Awal tilang bali na problema. Hindi amunat ni Jamila kadag iti tadakil na, kas kaayan-ayat na. Amuk dagiti naganak ng kuana. Madaydayaw dataw. Nataknang kan relisyoso da. Okay? Nagasat kalaw na. Talaga nagasatag. Nakapimpintas ni Jamila. Nasingpet, kalmasirib. Sakit ng baknang dapay. Kablawang ka. Ilalaim kumati panagayat na. Karbengan ng timaayat iti napudno. Anya man ti kayat maasawan iti dayta, Abner. Tala, rambakan takit di ti panakaamamok kadag iti dadakkel na. Amu ka din ni Jamila, ti may panggap kadag iti bisyom. Nagado adamdamagam. Kung gayam, ada tulag mi ka na Jamila. Ag-date kami, kadwan na to, ha? Naamok ka dagiti dadakkel tangad da kanumatan kaayan-ayat mo, Jamila. Sayang ta, saan ko anam-am mo? Adan to sa bali agundawa ya panagpasyar na dito'y balay manang. Wano, kumuyok kanto, inton agtit kami. Abangan nung makasinga aklaan. Mangan kami ti restaurant, sa agpasyar kami manang. Kasya laang mo. Jamila, sapay ko mata naragsak kayo iti ayan-ayat yo. Saan ka kumaamay pada iti gasat ko? Manang Donita, nasingpot ni Paul. Awan na mo kasabali a babae iti biyag na. Us! Manang Donita, madlaw ko. Pumimpintas ka.
Adan sapay ng pasyarken kay di rabii. Ado ti mangi paripirit itirik na kanya kading ko. Sa anak pa yan nakasaganang agayat manan. Okay nga tanday to'y alangag. Ay, mabitlaeng. Apay nga yung awan matan ni Paul. Nagtulap kami asukunan nak dito'y balay. Isa matay di mauawak. Apay nga tangawagan ng pailaan. Hello? Lading itak, saan ka masukon ni Tabalayo? Ha? Apay, mabain ka kadi kadagiti dadakkel ko? Wano, saan ta kadi ang matuluyan? Matuloy ta. Umuna kalatan ni restaurant. Kumama ka ma. Ha? Apay, napatpatag kadi ti papanam? Ngam ti panag-date ta? Girl, I need you. I need your love. Won't be easy. I've loved you for a long, long time. How I Okay nga tanday ito yalangat. Ano, mabiglaan. Apay nga awan matan ni Paul. Nagtulog kami asukunan na tito'y balay. Ha? Iso matan dito mauawag. Apay nga tayo mawag pailaan. Hello? Lading itak, saan ka masukon ni Tabalayo? Apay, mabain ka kadi kadagiti dadakkel ko? Wano, saan ta kadi na matuloy? Matuloy ta. Umuna kalatan ni restaurant. Kumama ka ma. Apay, napatpatag ka di ti pagnam, ngam ti panag-date ta? Saan ka kumagumulgura? Kaya saan nakapagdadoan? Ay, ayatin ka unay. Sumarunuak mo't ladagos. Okay. Agkikita tayo lata ni di restaurant. Ay, diyan mo na, hindi man nakaawat mo. Madalon yung to ni Abner agayem ko di restaurant. Bye. Agananad ka kuma. Bye. Wow! Nagpintas ka lakit din. Iti day tanga arawat mo, Jamila. Ang awan pa'y mat ni Paul. Anya ka biti oras sa lumtang. Ada ka no kala at anas kan nga si kaswan naman ng umuna talata ni ti restaurant. O may ito ka no ijay. Anya? Ada ka no ti gayem na ijay ani Abner. Apagbiit ka no mutlakit di Sumaro no mutlaang adagos manang. Saan kayo nadlaw adagos ha, Jamila? Kapsat mo? Kakaingas kayo kahit. Wan, kapsat ko. Ni Manang Donita. Manang, ni Abner. Gayem ni Paul. Agtukaw kayo. Agorder ako iti pagpalamis tayo. Pangururahin tayo ni Paul. Apay, napanantay lang amin ni Paul. Kuhay, diya ka mo. Imbaon nak nga umunan dito yung restaurant. Ang mga no, madam ha, at nanday diya. Mabit lang ha, agorder ako. Okay. Uy, Manang Donita. Kasta unay panangisurot mo iti panagkitam kini Abner Gwapo kan. Awan sapay ka ayan-ayat na dayta. Sa bali, tinangi papanamit iti panangisurot ko iti likodan ni Abner. Natlaw ko natantanang tigaram na ngam ni Paul. Manang Donita. Kasta da kayat mo asawan. Di kan tumagari. Agsublin ni Abner dito eh. Aywan. Ang mga numangang napay nga iso ti pagsarsaritaan ta. Uy, nagistayan ako na. Naimbag na nakapanaw katapos. Napag-isungat ka de. Ang mga nabit pa yan nakadanon na Jamila kan tikabsat na iti restaurant. Saan da matagtaga na manguray kanya? Tadamat niya Abner.
kasaan ka narwam. Adi ta makalanglang lang amangan dagiti anak ta, hani. Mabisinan talang amang uray kadakwada. Kan sigurado asaan danton ang mabisin pa'y. Kasla nga rodyak makapanganahan eh. Napanan ngamin da Jamila kan Donita. Kinuyog ni Donita ti kabsat na iti panagpasyar dakin ni Paul. Kasta ka de? Katsapay ko mata saan mo tagidaksen, hani. Uray dadamat ni Donita. Sabay ko sana nagbidot ni Jamila. Iti panakiayan ayat na kini Paul. Agdalag ta it anak ta. Sakmay mat nga ta nga inaklon na ni Paul. Sininter na pa iti kapabalinda ito eh. Puno da itahan eh. Makapagamamun tulat ta. Titunggal maysa. Enton agdinadan nga gasawa. Ay, saan na dahi tati pagsaritaan tahan eh. Mangantakin dahi. Ito na ang araw na Adagta ni Paul. Agdardara sa simrag iti restaurant. Agtaltalang kyaw. Dita, nakita na tayo. Wen nga rin. Paul, agkalimduusan ka matken? Mawawa ko na eh. Ah? Padaram. Ah, Nagdardarasak na yung dito eh. Kababayin nga uray ni Manang Donita. Awantaan yaman na. Mabisira pa yung na yun. Kaya di ka pala nagurdur iti makan, Abner. nagmerienda kami itayan. Nangururayan hikan ka. Aginala ka pa yan. Langam sa ngagpay so tinabisin kasla na bambannog ka unay. Girl, I need you. I need your love. Dimteng kayo gaya man kini Donita, Jamila. Kunak no marabyan kayo unay asumangpat. Iha, nagdiretso mo tatagos ti kabsat mo iti silad na. Kasda saan kayo narwam ka ni Manang Donita, mama? Kat, kumusta mo ti panagpasyaryo, iha? Kalpasan ti pa nag-dinner mi iti restaurant. Napan kami iti park, papa. Nagsarsarita kami mati jay. Saan kami na nagbayag? Nasaya at saan kayo nagbayag, iha? Tama nga no, anya pa iti mapasamot yu iti rumar. Saan mat nga taabaybayan ida ni Paul? Saan nalakit di ngay palubos nga dadhaki sa mapasamak iti kayan ayat na. Ken, ada ka daw ni Paul. Ni Abner ti kadwami anangan iti restaurant, mama. Ada ka di pa hiket yung ibaga kanya. Papa, mama, sumurikat ko man iti silid ko. Ala, mapankalatan iya. Tawan matinaskan nga ibagami kan ka, tanasa pa kayo mat anak ka awid. Sa anak pa makaturog. So, kadwan nak pa lang aginom, Abner. Kapaya kasta ti palang kitam kanya. Kabayatan nga da tayo di restaurant tayo. Pinalpaliw ka. Ngam sana nakadlaw da Jamila kan Donita. Jak sa magustong ti ibagbaga mo. Sana kumakagura. Kasi ti kanain kong ibagbaga. Napatig ka kayam. Kumusta ti naman? Saan mo na damagan pa? Wano kayat mo ti kwarta. Saan ka pa idam? Agyaman naklangan. No apay apagkadkadang ka. Amo mo no apay. Awan kayam. Subyan taman tinadlaw ko iti lang amitay tumteng ka iti restaurant. Nagdagulit ka. San lang nga sikat ti pinalpaliw ko. Uray na kita kabsat. Agpadadaan na singpat. San mo kumasayangan ti panangipatig ni Jamila kin ka. Talagamot nga ayatak. Nakain inosinti ti tangana. Amo ka na saya ti pamilya ang nagtawadan na.
Talaka jak magustong ti bagbaga ma. Agawid ka man langan. Bukudak langan ka ginom. Manang Donita, adaman damagagken ka. Maipapan ka ni Abner. Natin makunamkan ko, ana. Lasingpat. Natanang nga gungunay. Natak ng anak isarsarita. Ken nadlaw ko ti panangiyali ka natakadata. Saan adakas no kas pangarigan? Saan ka di manang? Awan pa'y lang iti panunot ko dahi taabanag. Ado tiyang grayo kanya. Ngam sa anak ngagdardaras. Kinapudno na. Kaya't pisigod akaayan-ayat ko ti makisnuglian kanyak. Anya? Apay. Ay, ayatim ka di pailaan? Makaanayin din na minsan na panangloko na kanyak. Saanan arumbong ngagtalakap pa'y kenkwana. Jakla na ibagbaga at agos kada kayo, papa, mama. Ngam, saan nyo kumaapanunutan? Akayat ko taagilimod kada kayo. Iha, addan na ka mo. Nawaya ka nga desisyon, abok-bukod mo. Palpalagi panda ka, anak. Nasaya at saan kan apaan lilaw pay itisigod akaayan-ayat mo. Ngam addaking kamang tingiting iti marikrik na iha. No napudno, tipanggap na ngagbalbaliw. Saan kun akayat ti ang sangit pay, papa, mama? Saan ang ngagdandaras? Da kayo tinangibaga kanya nga orayat ti umno a panawan. Ika nasaya at ano tanangam ti agdesisyon, anak ko. Ambo ka na pudno kay ti bagim. Maipa ito ti kalkali kagumam apagragsakan, anak ko. Makaanahin kanyak ti impayo pamatag kanyak, papa, mama. Mapna kakon iti kinaragsak ken panaglalangan tayo. Kunak man nag-overtime ka. Adda kay mutan. Sangsangpot lang ni Jamela ket mangrabi kami pailaang. Amo mo tiga po na hani. Kaya't ko ano mabalin, may pamuspusa ka makapaglalangan tayo amang rabi eh. Uwan mo't ngamin, mama. Naragragsak mo't lang nagpay sa nagigiddan tayo amangan. Ala, ayabang marodan ni Donita, tamang rabi ita yon. Ay, nya pa ilang amintir aramido na iti silid na aya. Ay, amoy ang ti ugali na. Managpupok iti kwarto na. Ay, laglagi po nyo gaya ma. Et Domingo inton bigat, kat masapol nga agkukuyog tayo ang makimisa. Uwan, papa. Tsak malipatan day ta. Sige. Enak pa'y nga rod ayaban ni Manang Donita. Girl, I need you. I need your love. Nagrabi kalakit din nga mawag. Alala kung titurog ko. May liwat mo like ka. Kasano, numanon nga aldaw asaan ka nagpakpakita kanya. Ado kami tinakakumikumak ka nagiti napalabas nga daw. Sana bale? Uray malmalim nga pasya tayong tumpikan. Ha? Ay sana mabalin no bigat. Awan ti wayak. Kadwak ngamin ti pamilya. Mapan kami iti kapilya. Anya? Sapay ko matamaawatan nak Paul. Napatag ti pamilya. Napatag kamit kanya. No anya ti kunam. Kumuyog ka kada kamin. Awisan nakit ni Jamila. Kumuyog ka na kuha na sa nga pamilya iti kapilyada.
Ay, hurelasim nga rin titutot ko. Di mo pa'y kaya, tay turong nakatikain ayat mo itinalinte gabiyag. Abner, San ka kung makagura itimbaga? Tawan mo't dakas na. Agsasaro mo ti panangitangat mo iti ara ka. Ada ka di barbarte ka? amo no talaga agayem ka, Abner. Amok nga nasabali kaya tasawon ti panangkitam kanya. Napudno ka kagayam ko nakmanin. Awan sa bali at arigagayak, no saan na ti pagimbagam. Mabit lang. Anya ti barbarte ka. Kasano? Imbes na may pasyal ko ni Jamila. Ay kaya't nakit din ti makikuyog iti pamilya na. San mo ang mababalaw? Amom, saan ka kuma makaguray ti dayto yung ibagakmanin? Nagasat ka kini Jamila. No kahit mo ti pa iturong, iti kaayan ayat mo. Amok ngagpaspasugnod ka. Sapay ko ma, tamaawatam. Napatag namin na makadwak ti pamilya. Sana bali, maipasyar na kita. Nawalan niya man na. Maawatan ka. Ay, ayatin ka unay. Inarakop nak. Uy, kababain ka dagiti makakita ka data dito eh. Manano? Kayan ayat kamat. Mabitlaan. Apay nakalanlanay dagiti matam. Kanayon kan samot ngagpuypuyat. Sana maliklikan. Sa kastia talaga ti panagmatmatak. Sana mabalik na makatlaw ni Jamila. Nagdamag itay ni Papa no na panam. Apag sarot na iti kwarto da kini Mama itay dimdeng ka. Ay, kasta ka di manang. Nagkuyog kami nagpasyar ko ni Paul. Diyak namin napagustuhan, idi kalman. Nalagip da kayo nga rod ni Papangyo. Kat na ko nana. Ano apay adi mo na awi sa kimuyog kada tayo anak kimisa? Ado ka nung ngamin ti pakakumikuman na, Mama. Kasta ka di? Wen, Mama. Oh, adun sa sanga ili. Siya kung timapan manginlukat iti daw. Ay, saan ka din amang rabi eh, Jamela? Nabsugak pa'y, Mama. Abner. Ha? Mama! Ni Abner! Ah, Kunak no ti kabsat ko ti gagaram, Abner. Anya ti maipaay ko kan ka. Kahit ko lang ti makisinagat king kadunita. Sapay ko matasan mo at akitaksen. Awan mo ti dakas na. Ang kaslawan ti amok istoryaan kan ka. Ay, Awan gayam. Nabayag kayo ka din ngagkayam kini Paul? wen, ama mo kunay. Kaya't nasa wen. Among unay, ti gayam mo? Wen ko nakmanin. Ada ka di kahit mo ama-amuan may panggap kini Paul? Uy, makadlawak sa amanang. Manipod na rugyan ni Abner ti umay diti balay. Masansan mo ti panang pasyar na kan ka. Kunak po pa nga ata kay papananday ta panangisisi mo kanya. Yak maaawatan ni Abner. Ha? Uy, anat kahit mo asawan manang. No, agsarsarita kami. May panggapmat kada kayo kini Paul ti pagsarsaritaan mi. Anya? Nang rona launay kan ka. Sang kaidayaw na ti kinasingpat mo. Kan nagasat launay ni Paul nga inayat mo. Manang, makabsog mo't iti puso dagita nga ibagbaga ni Abner, maipanggap kanya. Kat sapay ko mata, napudno ni Paul kan ka. Tay na ko na akong ading ko. Diyak maawatan ni Abner. Ang mga noon damot na limot, panagayat na kan ka. Kaya't mo asawan manang. Ribalan na ni Paul. Kat no nasingad damot nagpagayam.
Sa amo na mutin nga gayan ayat kami ka ni Paul. Jak lang mo, no niya ti panggap na. Madlaw ko. Saan asyak tiga po na ngam umay dito balay? Palpaliiwag na itigaraw na. Kasla, antak kayat na nga ibagakan ka. Ha? Anya ko maamot data. Manang. Girl, I need you. I need your love. I'll keep this love burning in my Kung nagtupay nga ada kay papananday ta panangis-isip mo kanya. Jak maawatan ni Abner. Anya di kahit mo asawan manang Donita. Naugsarsarita kami. Da kayo mat kinipul ti pagsarsaritaan mi. Anya? Nangruna launay kan ka. Sang kaidayaw na ti kinasengpot mo. Kaya nagasat launay ni Paul nga inayat mo. Wow naman. Makabsog iti puso dagitang ibagbaga ni Abner. May panggap kanya. Kitsapay kumata na po ni Paul kan ka. Ngintay na ko na ading ko. Diyak mawatan ni Abner. Ang mga nung at damot na limot at panagayat na kan ka. Kaya't mo asawan manang. Ribalon na ni Paul. Kat malasingad na nga gayam. Saan mo na mutin nga gayan ayat kami ka ni Paul? Diyak lang mo na ti panggap na. Mamadlaw ko. Saan asyak tiga po na nga umay dito'y balay? Paliiwag dagiti garaw na. Kasla at kayat na nga ibagakan ka. Anya ko madayta, manang. Dahil ti saan ko amay baga. Mabalin, ano da kayo tagsarita? Saan nga tangada na limot a panagayat na ken ka? Sana ka mamati iti dayta, manang Donita. Amo ni Abner nga gayan ayat kami ka ni Paul. Sa nasingad kami nga gagayam. Naitamo ti panang ipagarup mi ti masansan a panang pasyar ni Abner, iha. Panagkunak. Saan ani Abner ton orayek akagasat ko papa? Ngam na agrayo kan ka. Saan mo ka di nga ikan iti kuntaway? Diyak mo no kasano sumbatak deta sa ludsud yung kanyak mama. Tay ko na kun kini Jamila. Da kami ti agsangsango kini Abner. Ngam ti matkabsat ko ti pagsarsaritaan mi. Ni Jamila ti kayat ng Arman, ngam apaya si ti paspasyaran na. Ang mga nuwagas lang ni Abner Taychay panangawis iti imatang mo. Iha, adakalantagan ni mamang mo iti daytangay pagana. Ay, kalin. Kalin ko. Iha, adakalintagan ni mamang mo iti daytangay pagana. Ano ipatpatag na ka, masapul nga ipatag na mo ti kapsat mo. Saan akas ti panagkunak papa? Agparparig na kanyak. Adda kayat na nga ibagak kini Jamila. Anya? O kat naibagamon kini Jamila day taabanag? Maminsan pa yung agpasyar dito'y balay. Kat ni Jamila ti pagsaritaan mi. Kasarita kon anaimbag. Itayak pa dito yung mangururay ka ni Paul. Awan mo't lang nga na. Mabainak pa yun, tasang kakita dakdag iti lumabas dito pagtugtugawak. Ay, ni Manang Donita dahil umawawag. Hello, Manang. Jamila, adamanan dito'y balay ni Abner. Os? Talagan sa nga ipaypay so nakamot ka na, Manang. Anya nga ipaypay sa tibagbaga. No si kamanin ti pagsarsaritaan mi. Anya? Ni, apay. Anya nga min ti bagbaga ni Abner, may panggap kanyak. Anya ka diya talaga ti panggap na, iti panagpaspasyar na di tabalay, Manang. Jamila? Manang, at ni Paul. Sige ha, ituloy tanto tiyak sarita. Bye.
Manang, Girl, I need you. I need your love. Nangeg ko ano takamat ni Jamila tinagan mo. Bayat ti panagsarita da kanin Donita iti telepono. Isu saan ka makapagulbud ka nga? Ha? Manglilipot ka gaya, Abner. Agpaspasyar ka gaya, medyo balay na. Ni Donita ti gaggagara kay Balayda. Olpon, ano ti kayat mga ibaga ka ni Jamila, ha? Kahit nakapataksin, ha? Tikunan, di ka maitura na kabilan? Ngam ikang kay tigun dawing agpalawag, sakbay patayin ka! Ibatan ako ma. Marikata na ka bang siti pa ng linis mo kanya. Sige, agulagol ka. Saan kang ibatan aging itibagsatyangos mo? Ha? Sari pala. Ah, Kasi siyang dagay mo. tiyan mo nga ta. Ket makapaluspos ka pa kanya ka. Sakbay nga isagmak na. Patayin ka langan. Napatag ka agayim kanya. Ulbod, manglilipot ka. Sakbay amala daw ti amin. Agbalbalyo ka kumana. San ka ka di amasayangan ka ni Jamila? Ilalaim ko matipanaghit na kin ka. Nasingpat kan inosente. Pagwadan ti pamilya na. Kahit, anya ti kayat mo asawan iti dayta. Anya ti bagam kan Jamila, may panggap kanya, ha? Awan na awan. Ni Donita laang ti kasarsarita. Kahit, anya ti bagbagam ka ni Donita, may panggap kanya, ha? Agsaw ka! Nagulbod ka palang kanya. Duyukan kan, babaen tayo ngay mo ko. Tol. Sana. Pulis? Manglilipot ka gayan. Ngam sa anak, apatiliw ka na iti pulis. Baliwan tanto tiyag sarita. nagdardarasak lakit din na nagahawid. Tiyakmat gaya man madanog ni Abner dito'y manang. Imbakak mo't nga adda ka ije parke. Nabayag pa'y nagsarsarita kami sakbay nagpakada. Nangag ko nagling ti cellphone na. Diya ka mo no asino tayo kinasarita na. Apay manang, anya ka no ti ibagana? Sang ka idayaw na matla ti kinasingpet mo. Nagasat ka no ni Paul nga inayat mo. Diyak amo na umapal minno agselos. Ay, aday ta kamanan ako nakmanang Donita. Amangan no si kamot ti agselos. Makakatawak man iti dayta ako na. Madlaw ko nga awang matipanggap ni Abner nga garam kanya. Kaya't na lang at ati makisiningad. Mabalin mat nga agtungpal iti naun o nag-akaipapananday ta pa nagsiningad tiyo manang. Marik na kasaan ani Abner ti para kanyak. Adda ka mamati ak nga adda pa nagayat na kakangka. Ang lap-lap dan natirek na nata nasingit na agayam ni Paul akayan ayat mo. Day tao na iti pagyamanan mi kada kayo ng kapsat. Da kayo mismo tag istorya iti amin na mapaspasamak kada kayo. Iha. Owen papa, mama, da kayo man kit diti mang tingiting? Ano nga tati gapuna nga agpaspasyar dito'y balay ni Manong Abner? Napas nagsarsarita da Abner kan Donita no kwa. Abain ka niya mang singa kadakwada. Kaslagay yung laang ti panaglangandaan wa. Kat amangan no pud no ti atap ti kapsat mo. Asika ti pud no agagara ni Abner. Ha? Ala, sana mabalin nga agayat ni Abner kanyak, mama. Iha, ibagak na ito'y ka. Nataktak nang kan natantanag dagiti karon ni Abner. At adda kayo ti agbagay. Ito na ang araw natin. Hani, napanunot ko matlaang asaan nga umno dayjay anay bagak. Wan takas na datamot ti agpili iti para kan kuana.
Ngam karbangan taan naganak da ita. Taparamot lang iti pagimbaganda. No bigdot ti pakiasawaan da. Tungpal biyag nga agbabawitan to. Honey, Kas kanayon nga ibagbagak kadag iti anak ta. Awan sa bali anapatag kanyak. No saan at ipagragsakan da. Ada ka ti madmadlaw mo ken ni Paul? Asaan mo akayat kan ko, ana? Daka mo. Nga mulitag. Kasla adda nakalamang iti kinatao na. Makadlawa ko na talaga, Abner. Hindi ko mapay akayat ko nga ibagakan ka. Ken sapay ko mata saan ka mabainan. Donita. Nakasingsingagdan. Nakapaspas na ken napatid dagiti banag kapag sarsaritaan ta. Ad-adamat at maipanggap kini Jamila ti pagsarsaritaan ta. Agpada na patagdapol ken Jamila kanyak. Kayat ko nga ilawlawag mo ti kayat mo asawan. Manang Donita! Ay! Adamot gayang sa nga ilin. Ah, Abner! Naimbag tadakan. Si kanti makaamo kini Abner ha. Adapay na patag nga aramidag iti kwarto. Girl, I need you. I need your love. Kapot masansa na pagsasaritaan da ka kini Donita. Sa bali mo ti pampanunutan. Win nga ron. Abay nga may nasyak ti pagsarsaritaan nyo. Siyempre, masakitan di Manang Donita. Jamila. Nasaysaya siguro ni pudnuklangan king kadaytoy. Napatig ka ti pusok. Ha? Nukasta. Pudno ti atap ti kapsat ko. Ngam sana ka nawaya mga hetking ka. Yakay na madadal ti panagayim mo kini Paul. Ha? Nakiktuta kiti daytaan amuak. Pangasim. Sana kumaliklikan. Awan sa bali kalikagumak. No di ti pagragsakam ken pagimpagam. Ha? Apay, ada ka di kayat mo nga ibaga kanyak? May panggap ka ni Paul? Diyak kahit na siya ti makaiga po iti pan nakadadal ti relasyon nyo. Si Kaa mismo ti mang doktal. Itay pa yan adlaw ko. Nga tao nga umararubayan di tarwa. Mga sino ka ma? Saan nakapakawanan ti paltog ko? Paul, Padasam tiyagkaraw, mumtak ti banga-bangam. hindi sumda paltog mo. Ano makapagsarita ta na himpag? May isa ka na himpag agayam. Ulbod ka. Manglilipot ka. Nagbidot kay ti daytang atap mo. Kanawin ka abagbagan adyak kahit adakas ti pagtungpalan dagiti aramidem. Nadlaw ko akabuting mo dagiti pulis. Markado ka ni tinagan mo, ket amkem nga amangan numatukhang ka. Agulimag ka. Isardeng mo kumanda dagiti aramidem. San ka kadi amasyan kini Jamila? Saan mo na kayo tuloy na niya pa dagiti kayat mong ibaga? Balagan ka. Saan nakapadpadasan nga isang mak? Dakas ti pagbanagam na ramidam na ita. Madlaw mi kini mamang mo ang masansan a may kulkuleng ka iha. Anda ka dinadagsen a parikot mo? Papa, Naunagsamot ti pampanunot ang iha.
Dakigtot kay timbaga ni papang mo kan ka. Kuha, mama. Namanon nga aldaw saan anak parparang ni Paul. Ay, wan gayam. Imbis kuma ni Abner ti agpasya dito'y balay. Ni Paul kuma. Owen nga rod, papa. Nabayag asahan kami ang nagkita ka ni Paul. Mga no, adumat ti pakakumikuman na. Dayta ka di pakariribo kam iha. Ay, wan gayam. Anya ti trabaho na. Tsaka mo, papa. Ti amok, sana nakalpas iti kuleyo. Kat agur urnong, iti pagtuloy na nga gadal. Nasaysaya at matlaang no makapagturpos iti kolehiyo ni Paul. Tanoda kayo ti agkagaasat. Napimpintas tumatlang ti masakbayan niyo nga agasawa. Kalpasan day tinaudi apa nagpasyar ni Abner dito'y balay. Di ka pa'y nasang o pagdamagan may panggabi tinagsaritaan nyo. Saan ka nagbidot iti panangipapan manang tunita? Inaklon ni Abner nga da pa nagayat na kanya. Anya? Kasano no umaamuan day to ni Paul? Agsubang dalakit ting agkayem. Manang, awan panggap na nga grayo kanya. Awan ka no sa bali akalikaguman na. No saan at ipagimbagak ken pagragsaka. Ket, anya ti kayat nasawan. Diyak na damag manang. Nariknat ti panangyalika ka na kanya. Ket, iti panagriknam. Asino tinadungdung mo? Manang, away mo tanakas na sa ludsod mo. Ibagakin ka manang. Nabayagan na saan kami ang nagkita ka ni Paul. Binaybay anakan? Tsaka mo. Amok asan nakabaybayan ni Paul. Ngamin, amok mat ngay ayatin na, manang. Mailiw ako na yan ka ni Paul. San matlaang ang nagpadpadlaw? Padasok man kit ding awagan. Ay, tayta. Agre-ringan ti cellphone na. Paul, sumpatam ko ma. Anya ka tinti mapaspasamag kan ka. Jamila? Ay, Paul, agyaman na sinong batam ti hawag ko. Pasensya kan. Ado tinakakumikumak ka na itinapalabas nga daw. Ipasyar kan to itong rabi no bigat. Sige. Mailaw akmatkin kan. Kasta Ahmed. Iyawag kuntukan ka no sa linot pagsinarakan ta. Sige. Hello? Initip na ti cellphone na. Anya matan. Ikidom ko matan. Rabi na yan. Parang maalak ti turog ko. Oray ta naawagak matan ni Paul. Itala nga makaumayak dito yung aparke Manmano ti tao? Napintas sa pagpasyaran nito eh. Taro ti kayo, kan masetas, aro dumadumating maris na nabis sabong nga. Mabit lang Hello? Nalipatak ko ng pweson. Oo, umayak ko. Jamila, mabit lang Nalipatak na kasi narak ko itimay sa restaurant. Ija itong tigubatanga kiti merendata. Aguyog to ko man Dito ka lang. Ay, magtartarasan na pimanaw. Nabati na tibag na. Nalipatan na paikit din ng zipper. Nakato na kwarta. Diyos ka. Ano di? Sana put no da ito'y.
na makaumayak iti daytoy a parke. Manmano ti tao. Napintas sa pagpasyaran dito eh. Taano ti kayo, kan masetas sa naduma-duma ti Maris na iti sabong na. Mabit lang ha. Hello? Nalipatak man ng person. Wan. Sige, umaya ko. Jamila, mabit lang ha. Nalipatak nga nakasinara ko iti may sa restaurant. Ija ito, ti gumatanga kiti meriendata. Agkuyog talangan. Dito ka lang. Nagkatarasa na pimanaw. Nabati na pa'y kitintibag na. Ay, nalipatan na pa'y ngayon zipper. Nakato na kwarta. Diyos ko. Ano dito ay? Sana punta dito ay? Drugs dito ay. Sana klakit tinga pitod. Ano di kaya tasawan dito ay? Nalipatak mo itong tibag ko. Jamila? Paul, ano di kaya tasawan dito ay? Nagado a kwartakan. Drugs dito ay san ka di? Agdardarasak. Baliwan tantulangan tiyag sarita. Aging kaita. Kasla tiyag pa'y lapat dyan. Anya di kaya tasawan. Tinakita kitibag ni Paul. Nakatuwa kwarta. Kan drugs na kitay. May sangata a drug dependent. Wala drug pusher ni Paul. Nabaybay amo nakalukat tiri daw ti kwartom Jamila. Manang dun ita. Saan mo nga ilingid dagitilwam? Ni Kadipo, tiga puna? Ada saan nyo ang nagkinaawatan? Manang. Talaga adagiti lalaki. Agpapadada. Manang dun ita. Sa bali ti parikot ko kan ni Paul. Nakarkaro tinaduktalak kan ko na. Anya ti kayat mo asawan? Nakitak tibat ni Paul. Ado a kwarta kan droga. Anya ti kunang? Urayak lag ti gargar ti nervyos. Ngam, jak pa'y kakap na kan. No drug addict when no anya ni Paul. Ngamin, jak nakasarita na imbag. Ay, sumatlaan. Ti, anya manang. Idida mo pa'y la makitak ni Paul. Dinilaw kung dagiti matana. Manang, please. Numabalin. Saan ko mapay amaamuan dabapakan mamaday to yabanang? Saan mo apagilimudan idaading ko? Manang, please. Kasarita ko mapay ni Paul. Manipod iti sana natuloy ti panagpasyermi kan ni Paul ijay parke. Saanan anasunutan ti panagkita mi. Jamila. Nasingit kayo nga kayam. Kita mo. Masungbatam lakit dito'y damagak maipanggap iti kaayan ayat ko. Ngamin, ada nakitak nga adu akwarta kan drugs iti bag na. Please, saan ka kuman nga aglibak kanyak? Pinagpanunot ko ang naimbag ti amin. Nalagip ko ti imbaga ni Manang Donita. Akasla, ada kano kayat mo nga ibaga kanya.
Diyak kahit siya ti pagtaodan dahi ti abanag. Sabay ko matamaawatan nak. Si ka mismo ti makisarita kini Paul. San ka ang sangit? Madudug tirik nak ang makakita iti panagarubos na kitilwar. Ulitak. Awan sa bali akali ka kumak. No saan nati pagimbagan ken pagragsakan. Girl, I need you. I need your San ka kuman nga gulpot pa'y kanyak, Paul? Nagpulos namnamahan. Inayat kay tinapot no. Tati amok kat nasingpat ka. Ket. Anyeta. Kaya't mo ti magsina kanyak. Kat ibaw imulangan ti imatang mo kani Abner. San kumamat ang nababati pagkit kita ang kanyak. Ngamin, insuro da kami ana imbag da kiti tatakal mi. Asalimat-matan mi ti tayaw mi. No may papan iti nakitam. Kuko ti may sagayem ko na dyan. No kasta, nalawagan ti amin kanyak, Paul. San ka nga gulbod pa'y? Amang ano nalablabas ka pa'y ngam drug dependent. Maglakla ko ka iti drug, san ka di? Awan mo't nga tanti pang babalawam kanyak. No impangag nak kuma ng isarding mong dagitar aramidam. Saan kuma nagtungpal ani Jamila tinakadoktorkin ka? Ket, gapo iti na ita, naragsakan. Nagbidot ka, no pampananutam nga dan kung daway mo ang mangagaw, iti kaayan-ayat ko. Nagbidot ka iti dahi tangata mo kanyak. Ada pa yan nagbidot ka. No kunam, agaputanamwanan ni Jamila amay sak nga adik ket lipatan akon. Ay, ayatin nakunay, ket saan lak akabala na lipatan? Patsim ka di akas tati kinamaag ni Jamila. Numamuan ti pamilya na dahi ta? Saan mo nang ituloy? Saan nga isudat ti makalapan? Saan da amay paay ti pagragsakan ni Jamila? Amok akaguranak iti dahi ito yung ibagak. Naragsak ka nga tapay lang iti ayan-ayat yo. Talaga pagpumpungtutin na kanya. Dugin na kuma. Nupod no ngay ayatom ni Jamila. Ilalaim kuma ti panangipatig na king ka. Ti panakayat na. Karbengan ni Jamila tagragsak. Itay ayatin na ang laki. Sige, agsaw ka ba, ha? Sana kumalapdan ng agsaw. Tapagimpakan na kito'y. Agbalbaliw ka kuman. Tanragsak kayong agpadpada kini Jamila. Iti ayan-ayat yo. Lading hitag ading ko. Pakawan na ko man o inunaan ka anang ibaga kadagiti dadakkel ta. Maawatan ka man. Saan ka akagura? Donita, mabali na panawan na kami pailaang. Kaya't may kasarita na imbag ti kapsat mo. Sige papa, sumurag ako niti kwarto. Papa. Mama. Nakasarita ko ni Paul. Ngam, pinaglibakan na ang may sa atrag adik. Saan da ka kayat ababalawan, iha? Saan kami ang nagliway adadakil yun ang bagbaga kada kayo? Katamo ka na imula iti panunot yun, iti panursurumi. Pagkawanan na ko ba? Iha, di ka nagsangit. Awan basol mo. Uston, ang mga may sagmak ka kini Paul. Day tamo ti pagdamdanagan mi kini papangyo, Jamila. Ay ayatom ka di pailaang ni Paul. Kalpasan na mo mamay sagayam nga atik.
Ang pagpakahasya kada kayo. Ikandak kumapay iti kundaway. Kaya't ko nga ipayan iti gundaway ngagbalbaliw ni Paul. Kaya't ko nga ipanagnak na nupod no matlaang nga ayatan na. Jamila, amok ang masirib ka. Saan ka kumangagbalin ama ang ading ko? Manang tunita. Pakawanan na kumanuna sa air ko ni Riknam. Saan lang adag iti dadakkel tati mananagan? Ad-adapay amasak nanakan ka. Agyaman akmanang. Iti laksit ti panakaduktal ko iti haramid ni Paul. Kaya't ko ti agbalin pay laang anapod no. Iti ayan-ayat ni. Anya? Amok ti panpanunod naman. Sanak mat nga taad ang ran ni Paul. Kan awan ka po na nga ramidan na kanya tayta. Saan na tayta? Amangan no mairam naman ka. Kasano no pagatapan da ka amay samat nga adik. Anya ti among no pusher ti kaayan-ayat mo. Manang, Ipaangag mo kumadag iti patigmaan mi ken ka. Saan mi akayat nga dadakas ama pasamak ken ka? agan anadak manang. Kas itimbagak kada papakan mama. Ikandak kumapay iti kuntaway. Madanagan na ka talaga para itikabsat ko pa ba, mama? Kasanon no? Agkintayagak pa amang panunot. Ali, apay nagsindaay ka itinaunag. Malidayanak. Nagsimpat ti anak ta. Ngaman niya tayo tuyo na nagtumpalan na. Nakiayan-ayat iti may nga adik. Nagpakpakaasi ngay kantay iti gundaway. Diyak kayat apagungtan. Ngamno pakailiklikan na iti paggan. Aramidag. Anya ti kayat yu asawan iti dayta papa. Ingitan yun ni Jamila? Maawatan kayo nung pawilan nyo ang makisinarak ni Paul. Kayat ko ang makasarita ni Paul. Anya? Umanukot nga ta? Amang ano si kamot ti maipagkad. Ani, paayabak ni Paul dito'y balay. Masapula kasarita. Diyak ipalubos adakas ti pagtungpalan ni Jamila. Girl, I need you. I need your love. Imbagak lang aro na sa anak nga adik. Abdakalin ang niabnet ti Patyem ngam siyak akayan ayat mo. Nagsaludsud akon iti gayem mo. Ngam di na kaya ti makibiyang. Paul, ay ayatan ka. Ay ayatan ka man. Napudno nga ayatan na. Panagnagam. Saan ka alabda na mga rakop kanya, Paul? Ngam ti kayat ko pa managnan. Aklo nam ti kinapudno. Katagbalbaliw ka na. Jamila, Adamay may sakit tawagan ka. Nabayagan na di ka pimasyar iti balay. Kaya't na ka makasarita na papakan, mama. Tanya, Nawan ti dakas nga ramit mo. Awan nga ron ti rumban nga pagputngam. Numatungpal mo, dagitikid daw ko ken ka. Ad-adda ang mapanak nga ka. Apod nung ay ayatin na. Agyamanak tapinatgam ti awis ko makasarita ka po. Ipatpatag mi unay ni Jamila. Kaya't may asiguraduan ti pagimbagan na. ay ayatan ko unay ti anak yo. Paul,
Saan ko mangagsakit tinakab mo? Ngam, amumot nga tan. Adi manon kada kami tinaduktalan ni Jamila keng ka. Ngam di mo kano aklunan nga adik ka. Inulit ko ng imbaga ka ni Jamila saan apod no tinatap na. Ano napudno ka iti ayan-ayat yo kina Jamila? Saan mo pagulbutan? Taamangan no mairamrama na may sagmaak. Excuse me. Ang basak lang natin text. Pumanaw kalitan hindi mo kayat timatokhang. Baliwan tayo tulangan tayong salita. At na pati ka papanak. Pinalii ko ni Paul kabayatan ti panagsarsarita mi. Diyak laki di agbidot. May sanga adik ni Paul. Honey, kap-kap na kam ka di dayta. Saan nga nga inamin ni Paul kini Jamila? Mama, Papa, Amo, agul-ulbot ni Paul. May salakit tinaatik. Kat, anya nga roti pangadang mo ita, iha. Iha, amok amaawatan ti kayat asawa ni mamag mo. Agdesisyon kan. When no, urayam ka di pa'y ngingatan na ka. Anak ko, saan mi akayat nga dadakas ka mapasabakan ka? Saan ani Paul tinaikari aparaken ka? Kas itimbaga mi kini Donita ide. Urayin na tiyong napanawan. Naitamot laang ti ibaga mi king ka, iha. Eto na ang araw natin. Wingag pa'y suading ko. Saan akas kini Paul ang may sanga adik ti pagsayangan ti panawon mo? Agpapada kayo kada mamakat, Papa. Iti ibag pagkakanyang. Napintas ka. Nasingpat ka, nasirip ka. Saan ni Paul lang ti pagtungpalam? Anyan to ti pagtungpalam ti biyang mo. Manang Donita, saan analaka ti manggiteng? Ngamin. Ay, ayatan ni Paul. Maawatan ka ading ko. Saan ka nagsangit? Kas itay kunadan. Saan mo asayangan tilwam, itinaibulang agatas. Amok manang, pampanunutin niya ti pagimpagak. Mariknak ngay ayatan nak ni Paul. Ngam di naklaan kayat ngay pangag. Masapol adwa kayo ang mangiparik na iti pamatek. Tapno naragsak kayo. Anya ti ko lang, Jamila. Makisina kang kanya. Saan lakon nga ayatan? Paul, ay ayatin ka. Ngemsi ka. Ay ayatan nagkadiman. Ulbot ka. Ti ko lang kat di. Insukat nak iti sabali. Dahil ka di nga Abner, ha? Saan mong iramraman ni Abner? Awan ti pa kainaigan na iti daytoy. Sangdak nga lilawan. Umay ka. Saan? Tumaroyak ka. Agtigtigar-gar ka ito butang mo. Pagkalmahan tirik na. Nawag ako ni Donita. Katumay-dan dito eh. Nakitag. Nadalap ni Puliti pa ng pultog na gijay alalaki ang nagmotor. Kalpasan na, naglibasan na gijay alalaki. Jamila, ibagak na ito kin ka. Nabayagan nga ano panidan ni Paul. Girl, I need you. I need your love. Agtigtigar-gar ka ito butang mo. Pagkalmahan tirik na. Nawag ako ni Donita. Katumay-dan dito eh. Nakita ka. Nadalap
ni Paul, di ba nang paltog na gijay ang lalaki anak ka motor? Kalpasan na, pimana mo na gijay ang lalaki. Jamila, ibagag na ito ka. Nabayagan nga ano punda ni Paul. Apay, sino nga min na gijay, kaya dapat ayan ni Paul. Jamila, anak ko, anya tinapasamakan ka. Mama! Mama! Iya. Nagistayanan na ramraman ni Jamila. Nembag na nakataray ni Paul. Taamang ano napaltugan na kumanado. Anak ko. Ladingitak no italangi pudnok yung kada ito, Jamila. Diyak kaming kahit akagoranak ni Paul. Kat ibaga na apadpadaksakin ka. Ngam ko naman napatagakin ka, Abner. Di mo kaya't na maisagma ka. Ora ni Paul. Diyak kahit may sagmak. Kanayon ko abagbagahan. Apay. Asino nga min dagitay? Takayat na apatayan ni Paul. San ko nga mo? Ngam nabayagan na sapsapulan dagiti pulis. Gaputa sanda mapasardeng ngaglakoy ti troka. Kaya't na amatukhang ni Paul. Day takatitikayat mo ng ibawat. Sana kasigurado nga mabalin ang kakadwa na iti sindikato. Adun sa ti utang na at di na pa'y nabayadan wenno inremit ang naglakwan na iti droga. Kalpasan adandani ka na isagmak iha. Agnakam kamot katan. Madantag na ka na kamang pampanunot iti amin. Nakipagkita ka ni Paul. Tapno makisina akong kenkwana, Papa, Mama. Nagpungtot. Idi ko yun nak. Dimteng dagiti nakamotor ang paltog kenkwana. Sa dino ti ayan na. Ang mga no saan na amalasatan ti pan nakapaltog na. Nakitak na yung karigatan natin naglipas, Papa. Sana nakita dagiti nakamotor. Tapi manaw damat lang na tagos. Iha. Papa, Mama, nakisina ako na. Kamsabay ko nga. Tama ka amiris kat agbalbaliwan. Ngamin aglunag. Inayat ko itinapudno ni Paul. Namang luklukat iti daw. Oh, naut-ut lang tisugat ko. Hanggang sagarak ti paltog ko. Sige, sumrak ka na makitam. Paul, saan? Talaga natiksa-tisa mo. Dayawak ti kinalaing mo amang sorot ikan iniwan ko. Kat ko amaman, no niya tinipasamak mo. Damgis lang tisugat ko. Naimbag ta sanda ka na purwan. Dandanin ay ramraman ni Jamila. Anya ti kayat mo asawan. Agbalbalik ako man. Awaran ti sir-serbi ti biyag ko. Kalpasan ngayon sinanak ni Jamila. Sungit makamon no niya ti mapasama kanya ka. Amok na sino ti padpadasim nga awagan. Kulak man no, nakisina kan ni Paul. Kaya't ko kumalaan nga kasarita manang. Iti kasta, agbalbaliwen. No kas pangarigan nakalasap iti pan nakapaltog na iti. Napatag ka di pa'y laking ka ni Paul? Uray kas kasano. Ado timbati ni Paul na pintas alagim. Kabayatan ti panagayan ayat mi. No saan kami mananay kari iti tunggal maysa. Maamiris na kuma. Amasapul nga palbaliwan. May saabid do ti panakiayan ayat mo kenkwana. Wen, amok day tamanan. Ngam kalintigan mo't ni Paul ti agpihag anaragsa.
No kayat na abalbaliwan ti turong tipyak na. Girl, I need you. I need your love. Lading itak. Saan ko ang maibagakang ka ti paglamlamangan na? Amangan no kagora nakpay. Nga uray kanyak. Napatig ka di pa'y langing ka ni Paul? Kunak pa no nagsina kaya na? Saan may natutur tinagsarita idi Abner? Kaya't ko kumakasarita. Tapno agbalbaliwan. Uray kas kasano? Nagbali na napatig kanyak. Delikado amamuan. Numapan mo danunan ijay. Kadada makasurot kin ka. Ang mga numiramraman ka pa'y apatayin na. Abner, Diyak ka tamasagmak ka. San ka nagkurang iti kaya na mo? Kanuri siya. Kanayon ko abagbagahan? Ngimsan na kadingdingin. saan na nga ta kayat ti agbaliw? Anya ti kayat napagtumpalan ti biyak na. Mawatak ti panggap mo. Ngam na pagkat, Jamila. No kahit mamakasarita, awagam langan. Namin adon ngaw awagak ti cellphone na. Ngam dinak sumsumbatan. Nasakit nga ta tinakam na kanyak iti panang isinak ken kuana. Paul, agyaman na ti sinong batang matlahan ti awag ko. Apay ginawagan na pala. Mailiw ka kadimot lang kanya. Idinto tayo sinanak lang arodan. Paul, no impangag na kuma. Diyak na panunot, tinangisinakin ka. Ngamin, mabuti nga ken kan, Paul. Lukas tamat lang. Awanan tirumpay nga pagsalitaan ka. Mabit lang. San mo pa'y kumanga ibaba? Kailalaam ko matibiyak mo, Paul. Agbalbaliw ka kuman. Diyak kayo ti malungsot iti pagbaludan. Kan may sa, patayin na tulungot lang. Kaya't tak atukhangan. Sana mapasamak dahi no sumuko ka. Nadadaalan ti piyak ko. Tay gumuna ko ni tintro ka. No sumuko ka itilintek. Mabalinda ka apagasan iti rehab. Kalpasan na. Malungsotak na lang iti pagbaludan. At addan nga awan serbi ti piyak ko. Kapoy ti parang isinang kanyak. Awanan ti mga ipatpatag kanyak. Paul, initip na ti cellphone na. Talaga kaya't na nadadawilan ti biyak na. Napukawan tinamnama ang mabalin na pa'y ti agbalbal. Nangagkutipan nakisarita ni Jamila iti cellphone na. Saan ko ang awatan ti kabsat ko, papa, mama? Panagkunak. Ay, ayatan na pailaang ni Paul. Ah, kunak man no nagsinadan. Talaga nagsinakan mo, papa. Amok man ang dunita. Dinakmawatan. Jamila, saan na ko makakagura ating ko? Mabuti na. Amangan no maisagmak ka. Donita, dasaysaya at siguro no da kami latan ti makisarita iti kapsat mo. Panawan kayo pailangarod, papa, mama. Mabit lang manang. Saan ka kagura manang? Patpatgan ka akapsat. Sige. Agsarita tantuin ton madamdama. Agyaman nakitiki naman nakaawat mo, Jamila, iha. Hanggang madanagan lang ni Donita kan ka. Iha, dumngeg kami kini mamam no anyaman ti ibagam. Papa, maawata. No apay akayat dak nga iya dayo amaming pinsan ka ni Paul. Amen. Saan nyo akayat na may sakmaka?
Ngam siyaktisan niyo ang mawatan. Iso adenggan mi ti amin nga ibagam iha. Nakisinak ka ni Paul. Tasaan kami na naragsak iti ayan-ayat mi. Awanan ti patid ko ken kuana. Agyaman kami, taimpangag na kami, anak ko. Uwan, mama. Ngamin. Amok apagsaya atak. Di pang panunutan niyo. Masya na ka ni Paul. Kasla, awanan ti mama ay tibiyag na. Tapagarupan na nga awanan ti mangipatpatid ken kuana. Iha, panagkunak, naigo mo nun iti droga ni Paul. Ngam no kayat na kumati sumuko, papa. Mabalin nga dapay gundaway nga palpaliw. Nalpasin na kinasarita. Kitadakan kwanan. Na sana akailalaan ti piyaknan. Awan tinasaya at amaala iti droga. Adoon tinatataal ti piyag na kanatay. Gapo iti dayta makailuod ang pisyo. Girl, I need you. I need your love. Saan nga umanay? Saan paya si mama iti droga iti pagig? Mas lagtigar-gar pala ang nagitilaslasan ko. No apa yan lakok pala na dinabati. Sa klakit nga ron tinawanan. Kasapula ko na niya. Masapula may pamusposak. Uray klang nagtanggap ni Singat. Masapula maliklikak na gitang pangpanggap amang patay kanya ka. Basitan tinabad niya kwartaga. Ngam na makaalak iti droga. Pagdamanan ilako ka. Kat adun tumanan ti kwartaga. Manang Donita. Naliwayak nga Enrico tiri daw ti kwarto ka. Nadlaw ko ang nakaligliday tilangam. Naunag lakit iti pampanunutan. Madanaganak namin namang pampanunod. Amo manang nagbiduta no apay ani Paul tinakiayan ayata. Kagangay laang day ta ating ko. Nailaw anak mo't iti mangluloko lalaki. Naikaringa ta, ati umuna nga ayat ta, sana para kadata. Ngam amok manang dumteng to tinapudno nga ayat para kadata. Kaya't nakadi asawan day ta, nalipata mo ni Paul. Adapay laang dito'y puso. Ngam panagkunak. Libati ko. Tadi na inilala tinapudno apanagayat ko ken kuana. At dahil tagaya mo ni Jamila, Abner. Panawang kayo latang arudan ta, sumublatak mo ng agdigos. Sige. Agya manak Donita. Abner! Pasensya ka ni tinabayag pa naguray mo. Ay, nagdaga ang ngamin. Oh, anat mapaspasangat kan. Di ka mo tagtimo kan. Kitkitaan nakmatlatan. Jamila. Nakapingpintas ka. Ha? Saan kumarumbang ni bagak na ito eh? Taamang ano panunuto magungundawayak ti panagsinayon kay ni Paula. Awan mo siguro ti dakas na ni bagak. Pumingpintas ka. Agyaman na. Nujak nagbidot, ti panangiladawan ko iti langam. Kasla, nakailiw-liwag kan. Diya ka mo no kasanwasong batak day ta sa ludsod mo, Abner.
nagayaman nga iti madamag iti gayam mo. Nabayagan na jak nakita. Diyak ka mo, no sa dino ti pagkasarakan keng kuana. Aglamlamang. O, amang ano kalat nga agdiday ka. Aday ta, nagkatawak pa yan. Abner, naragsak ako ni tibiyag ko. Iha, dandanin sa nga inaldaw nga dito ni Abner. Kat mangmangag mi kini mamang mo, tinaragsak apa nagsalsarin tayo. Ada ka din nagkinaawatan niyo, iha? Aday parparipirit ni Abner kanya, papa, mama. Ngam panagrik na. Sa anak pa yan nakasagana nga agayat manen. Kasla ni Donita. Aging gaita, saan na pa yan nasunutan tinakiayan-ayat. Kasi ti kabsat mo. Mabutang ngagbiddo, taamangan no agsangit manan. Pa, sana ka mabuteng. Ngam kas ka ni Manang Donita. Sa anak mat nga agdardaras. Makaanayan naragsak ko ti pamilya tayo. At adang agpayso asimbingad, kan rin magsak ti panaglalangan tayo. Manipod idi agpada kayo nga awan kaayan-ayat yon. Ngam iha, di na kaya tasawan adi kayon makiayan-ayat. Papa, mama, dumteng to ti umno a panawan para itiday ta banag. Agpapada kayo mo't kadagiti tadakil tama ng Donita. Mabait lang aron amang paripirip iti panagayat na ken ka. Amangan no pampanunutan na gungundawayan na ti panagsinayo ken ni Paul. Ay na, naipalagip manen day siya lalaki. Ang kumusta nga tan manang? Oray ni Abner, nabayag ka nun nga awan damag na ken ko na. Kat aglimlimang siguro. Apay nga min adi pelat sumuko. Ay, kasimat. Manang Donita, apay akas tati panangkitam kanya kiti daytaan na ibagak. Nadayawak mo't langan ita. Sandak mo't nanadlaw ti wanak. Paul, Naimbag ta nagtimag ka adagos. Kunak nung nasurutan dak dagiti itartrayak itay kat sinalikaw-kawan dak. dandanisan ka na mabigbig. Imres ka na. Agingkat ka anong naglamlamang ka. Awan bibiyang mo. Sumuko ka kuman. Nataltal ka tibiyag mo, nadda ka ti pagbalutan. Ay tati ko nam. Napagag nga oray tiyunod ti pagbaludan. Gan may sa droga, timang silsil po tibiyag ko. Agpanunot ka kumaan yung bagya. Di mo po kawan tinamnamam. Aglisi ka kit di tinalang ko. Uray anyat ibagbagam. Awan denggikan ka. Inot mo't lang nga nakaurnungak. Adon ti kwartak. Mabalin kong taglemeng iti adayo a lugar. Tapno maadayuak na itag pangpanggap iti biyag ko. Amok ka nabayagan na pagpaliiwan dak. Kayat dak nga ito kang. Kanya na dyan. Isagarat ti palto ko. Delikado. Masapul nga umadayo akon. Ngam ikuyog ko ni Jamila. Amok. Dakkel ti panagkursulada ni Abner ken kuana. Nariwot pa ilaang kamayatan na pa nagjogging. Ayun gayam, tikabsat mo, Jamila. Manang Donita! Umay ka na! Ururayin na ka ni Papa Idirwag! Anya tayo, Chay? Kas na dakikin namat iti kalsada. Papa! Ano daw, Jay? Girl, I need you. I need your love. The memories shared together. Nariwot pa ilaang kamayatan na apa nagjogging. Jamila, tikabsat mo. Manang Donita! Umay kan! Ururayin na ka ni Papa! Anya tayo, Chay? Kas na dakikin namatan iti kalsada.
anak! Jamila! Ada nang awak itinagan ko. Kasla... Ni Paul! Saan tayo nagtuloy? Agsubli tayo ni Tibalay. Ang mga nagsubli tayo di nakamotor kat may ramraman tayo pa. O, papa, mabit lang. O, masitiga ka tinakapasagat, tinapaltugan. Diyak lagi dinagbindot. Nilakit ni Paul tayo, Jay. Maranyagan ti silaw ti rupa, tinapasag ang lalaki. Ni Paul nagpaiso! Dara-dara ti bato na! Iyang awat ni Paul, di iba na. Nagas lang, papa. Rayat, papa. Nawala na ni Paul, papa. Agtigtigargar kayo itinervyos, mama. Bumumsag kayo pa yan. Umay kayo, taatibahin kayo nga ipatugaw. Anya day aputok. Da Jamila kini papang mo at datay terwar. Pagkalmaan yung matrik na yung mama. Awat di dakas, anak pa sa amak kadakwada. Napananda nga rodaan. Simurot na iti ospital. Anya ti ko na. Diyak mawat ang tikayat mo asawan doon ita. Mama, ni Paul tinapaltugan iti sangot ti balay. Kinuyog ni papa ni Jamila iti ospital. Mariknak, asaan ako napayag? Jamila, pag-awanan na ko, ma. Paul, saan ko kumangagsaw iti kasta? Basta mo mapiyag ka. Damdaman ka pagbalbaliw ka. Nakasak, unay. Panggap ka kumangay surot. Hindi pa naglibas ko, malayo. Anya? Jamila, kumusta ni Paul? Abner. Ni Paul. Kakasin ni Paul amang kamkamat iti angos na. Abner, agsensinyas ni Paul. Iya sa dagiyo ka no, tilapayag mo tirupa na. Paul, gayam. Paul. Naggidiman. Slasanan ng mga angas. Diyos, di kumuhuking ka, Paul. Sapay la kumataagin ang hanti kararwam. Itinagkay sabiyag. Abayanas ka na kasi di pagtumpalam. Saan ka man lang anay ka ni di gundaway magabagbalbaliw. Dudinangag na kumaidi, Paul. Manipot naggapo ka iti punerarya na kay masayagan ni Paul. Saan kan ang matimtimag? Sapay ko matamawat ang tiriknak, manang. Nupay, sana nasaya at tinagtungpalan ti ayan ayat mi ka ni Paul. Malading itanak iti ipupusay na. Ngamno saan da pinaltugan iti batog ti balay. Ang mga nudakis ko mati napasamak mo. When? Pinanggap nak gayam nga ilibas. Tapno ikuyog nak iti panaglumang na. Dandanikan na isang makading ko. Diyos tinangiliklikan niya kiti pagkadmanang. Gamti pang panunutag. Rombang ka di tinagtungpalan ni Paul. Saan ko kaya ababalawan ni Paul? Agin inanan ti kararwana. Ani, saan pa'y gaya mabimango ni Jamila? Nagsasaro no arabi iti panagpuyat na kapo iti panagbantay na iti bangkay ni Paul iti punirarya. Ay ayatan na pailaan ni Paul, honey. Saan tayo mababalaw ni Jamila?
Ayun gaya. Saan ko pa yan nakasarita ni Abner? Amangan no amuna no asino dagiti ng patay iti gayam na. Wen nga at paiso. Takas man ni Paul. Masapula may kaniti hostisya at ipapatay na. Pudno day tahani. Kang runaan launay. Nabibiit ko ma ang makailiw-liwag ni Jamila. Girl, I need you. I need your love. No ba'y nagsina kami ni Paul? Kan ininuto na di bata, sakpay ti pupusay na. Malading itanaklat tayo tinapagteng na. Makipagrik na, Jamila. Agyaman nakitianos mo ng kadkadwa kanya, Abner. Gaputay ayating ka. Kat saan ka abaybayan? Abner? Lading itak. Saan ko mga umno, iti daytoy alugar. Ken guntaway. Ang gayam. Sakpay anag satan. Naibaga na pa ilang na sino dakiti ng patay king kuana. Ano niya? Sapay ko mata maipaayan iti hustisya ti ipapatay na. Iti kasta. Naan-anay mo ten ti panaginana ti kararwana. Sumurakat ko man iti kwarto, kalpasan na nakapanaw ni Michael. Ngam inasitgan ka ta, nadlaw ko amay kulkulang ka. Laglagi pong katipaylaan ni Paul? Manang, sumagmamanon na bulan tinapalabas, manipod pimusay. Inilot matlaangan, anak kailiw-liwag ako. Adda na doktarak, idi matay ni Paul, Jamila. Uray gayam nagsina kayon. Ay ayatang pailaan. Sana kas ka rin natin manglipat. Ngam, sana na day tato pagsaritahan tama na. Awan gayam. Anya ti madamagan iti kaso di pa nakapatay na. Natiliwan dagiti maata pa ng patay kan kwa na. Pada na mutlaang adrag adik. Kat, madama pa na ang amaad-adal ti kaso iti korte. Kat ni Abner. Itaman laang amadlaw ko. Nabayagan asaan apin masyar. Impakada na idi nga agsapol iti pagtrabahuan na iti syudad manang. Manipod din. Awan mo't damag kon kan kwa na. Ay kat. Kumusta kayo mo't ang kinimanong Michael manang? Mariknak anapod no ti panagayat na kanya. Saan ko pa'y akap-kap na kandirik na. Manang, nadlaw ko nasingpot ni Manong Michael. Dadayaw kadagiti dadakkelta. At dalangan na. Ken, natalgad ti pagtrabahuan na. Maawatak sa ti kayat masawan, Jamila. Adaken ko na ti saguday ti may sa alalaki at saksapulan ti may sa babae manang. Narigat tagdarasudos. Tingi-tingag pa'y anaimbag ti kababalin. Wino, napudno matlaang na Michael. Oh, iha. Si kamot gayam ti agtugtugaw dito'y salas. Saan mi anadlaw kini mamang mo ti isa sangput mo? Ibadang mo, Adonita. Saan kayo anak kuyog? Sinukon ka no ni Manong Michael iti pagtrabahuan na mama. Kat napandan sa nagpasyara. Kita saan ka aking muyog? Tapno makapagaliwaksay ka man. Naggapukan iti trabaho, agawid kan agakos. Ang mga lumakasi nga aklain kadakwada, mama. Bueno, umapal ka laang iha. Kani, anya ka din dahit ang ipagpag. Anya ka sa... Amok akayat daklaan kapag katawan, papa. Ane, masansan samot ten ti panagkuyog da ngagpasyar. Anya ti panagkunam. Addan relasyon da?
Jak masungbatan day ta sa ludsod yo, papa. Nintulangan man ang Donita, ti pagsaludsodan niyo. Sa anak nga gulbud ka na kayo, papa, mama. Pudnon nga adan nagkinaawatan mi kini Michael. Iha, saan mi asopyaton dayta a desisyon mo? Panawanan nga madaan ka iti relasyon. Wad iha. Kat saan ka nagpito iti pangitan? Nasingpot ni Michael. Tiningitin ko ana imbag ti kababalin na, mama. Sapay ko, ma. Taison din na ikari alalaki a para kanya. Iha, napadasa mo tinagbidot kat amo ka nagnakam kan. Amo mon ating-itingan ti rumbang a pangipaayam ti pudno a panagayat mo. Unay dakit din na kinunag day ta panagsinaay mo, mana. Kunak man na nagkuyog kayo nagpa-share ka ni Manong Michael. Apaya, kasla sana naragsak tilangam. Diyak mo no kasano nga ibagak daytoy kadagiti dadakkel ta, Jamila. Inyawis ni Michael ti panagkasarmin. Agbay sumanang? Wow! Congratulations! Saan mo una ipigsahan ti boses mo? Ang mga numangang dagiti dadakkel ta. Ano ko, ma? Manang, nukap-kap nakamlakit din ni Manong Michael. Pabormut kit di dagiti dadakkel tagan ko na. Girl, I need you. I need your love. Amo ka nabannog kayo, kalpasan ti kasarda Manong Michael ken Manang Donita, mama, papa. Madlaw ko itilangayo, mama. Sana ka na banog iha. Malitayanak. Gaputa saan tayo na makadinapay ti kabsat mo. Gaganga, ita nakiasawaan hani. Kat si ka Jamila, kaano mo't nga dayam ammom akayan ayat mo? Ni papamat, madanon to kadilat ta day ta abanag. Sige, sumray ka ko ni tisilid ko. Nya kalakit din alak na kaya tila ipagbangam. Kabagano na sa mo tirik na ni Jamila. Sino nga to dito mauawag dito sa cellphone ko? Hello? Kumusta, Jamila? Napnir tayo eh. Abner? Wen, Saan ang naka-phone book namin to'y number mo? Oo, Abdir. Nabayaga saan da ka nakit kita? Saan mo ka diyan nadamag ang nakikasaran ni Donita? sayang nga rod, tasan ko nadarayan. Nagtrabaho kami ni Manila, sir. Itultuloy yung arot ang sarsarita kay ni Jamila. Ay, pasensya kayo, niti panakasingak kada kayo. Sige, sir. Saan ko nakita ni mamang mo, Jamila? Adala ang iti kwartuda kan ni Papa. Ang mga lumailiw manan kan ni Manang Donita. Ingagarak ti madayo. Tapno maikang kahay ti gundaway amang waya-waya di tapusom. Ha? Ano iti kahit mo asawan, Abner? Idi pa'y nga mo mga ayatan ka. Ngam ka po iti panagayam mi ni Paul. San ko anipot nuking ka? Sayang, tanala daw anak mamota. Nalapit. At daga po na tiyamin. Aklunat. Nagbiduta kitipan na kiayan ayat ko kan ni Paul. Sorry, doon nasahir ko tirik nam. Apay nga iso ti pagsarsaritahan ta. Jamila. Inururay ko dahito akong taway. Tapno may pariknak ti panakayat ko.
Sakbay nga itulnog kayo balayo. Agpaangin na pa dito eh. Oray rabiin. Adulat tatak paspasyar. Wen nga rod, saan ang madlaw arabiin? Tanagranyag dagiti silaw dito'y parke. Naragsak dagiti pada tanagpaspasyar. Kaya masyak na tanti karagsakan. Takadwa ka. Abner? Agyamanak. Edi, anya? Oray saan tapay nga kayo ayat. Simurot ka kanyak nagpasyar. Gaputang mo ka natalgedak no kadwa ka. Agtalik unay dagiti tadakkel ko ken ka, Abner. San ko ada dailan day tapa nagtalik da kanyak. Gaputa na pod nuwak iti panagayat ko king ka. No saan kumaan nagbutang ni Abner kini Politi? Amangan no nabayag kayo kuman nga agayan aya. Manang, saan mo kumamot nga ipalagip day taabanag? Masair ka di pa'y laing tiriknam amay palagip day di Pol? Manang, saan akas ka rin na timang lipat? Ngamin, nagbali na napaset ti biyag ko. Ngam di na kaya tasawan, nga ay ayatak pa'y laang ni Paul. Jamila, kas ka ni Michael nga amok nga iso ti ka ikarya. Amok? Ani Abner mo ti na ikari para kang ka. Saan akas ka rin na timang giteng, manang tunita. Ngamin, kayat ko at tingitingan anaimbag tirik na maipapanday tabanag. Iya, di mi kaya ti makibiyag. Ngam no da kami ti masurot kini mamang mo. Kayat mini Abner aparaking ka. Ibagbagami daytoy kan ka iha. Ngam, adamot lakan ka amangadan. Papa, Mama, asadag ti pusok kini Abner. Natalgad tirik na tunggal agkuyog kami nga agpasyar. Ken naragsaka. Kayat naasawon day ta. Adamatan mariknam kini Abner iha. Ayat nga tangagpay so dahiti marikrik na, Papa. Kalpasan tinagtungpalan ti mo na nga ayat ko. Sa anak pa yan nagayat. No pa'y, ado mo tagiti agar-aram kanya. Tanangam ti agdesisyon, anak ko. Tanarigat ti agbidot. Manang tunita. Nakapasyar ka man dito balay. Ni Manong Michael ngay. Sika kumakit diti rong mga pagdamagak. Nakita kiti tawa itay akadwang ni Abner adimtang. Mayat ti panagasenso ti biyag na ta adam ko tsenan. Ay, wen kaya manang, ada na pintas nga ipadamag ko ken ka. Anya, inaklon mo ti panagayat ni Abner? Siya kundi mangibagaan niya tinapinta sa damag. Nasintinsyanan dagiti matay kini Paul. Dayta ka di, tinapinta sa dama? Kasta ngagpaiso. Ken pagsasaritaan mi itay kini Jamila, ako mo yugak to kada kayo ang makimisa intun bigat. Girl, I need you. I need your love. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti seryeta yung itaalawas,